Apo kecek ambo, ah? Awak ngarati dak? Kok bisa mangecek tu? Supayo urang ibo mancaliak ambo, Pak. Tolong ambo, Pak. Ambo sakinis makai umua 50, Pak. Oh, baa kok goyang-goyang model ko, apo? Iko teknik ko, Pak. Supayo urang ibo mancaliak ambo. Jadi kalau bagoyang? Dapek pitih. Kalau ndak goyang? Ndak dapek pitih doh, Pak. Jadi, waang carito ko mintak pitih ka den? Iyo, Pak. Sekedar waang katahui yo. Aden kini ko sadang ndak ado pitih, duit susah. Saketek, Pak. Indak ado. Untuak makan jadi. Aden sakolah 2 hari ndak makan, Pak. Eh, kalau waang labiah sehat, labiah rancak, labiah rancak kini ko waang cari karajo nan labiah bagus, labiah mampan. Manga manganggap sudah ko? Ndak ado, Pak. Iko nan manjiwa di ambo, Pak. Tolong, Pak. Ndak ado. Saketek kan, Pak. Alah, alah, sudah, sudah, sudah. Permisi, Kak. Ah. Ngapa dah? Putar-putar dari tadi, caliak. Ambo mancari urang, Da. Ah. Waktu itu nyo naiak ojek ambo. Ya. Oh, satu ambo maangkak kuciang. Dek takuik, sampai lari. Jadi, ambo bajanji dalam hati ambo, indak akan pulang sabalum urang ko ambo temui. Ah. Alah 1 tahun ambo. Urang tuntas ko? Iyo. Ikolah tipe tukang ojek nan jujur di dunia. Iyo, batua, eh. Perlu Uda katahui, iyo, nan punyo tas tu ambo. Terima kasih banyak. Jujur. Jujur, Uda. Jujur. Memang kalau laki tak ke mano, ya. Eh, itu. Iya, apa, apa, apa? Ah, pas. Pas mana? Ah, cubo buka, buka. Ah. Ah. Pas, mana dah? Salah. Pertamonyo bawang galiah, bukan bawang patek. Ini. Kok tak sambal? Mangaku lo? Iyo. Cubo buka lo. Eh, waktu itu inyo basunguik, Da. Oh iyo, dulu ambo basunguik, kini lah bacukur. Urangnyo tinggi. Dulu ambo pakai sepatu. Oh, ini ambo ndak pakai sepatu. Kalau ndak salah, ambo nanya. Di mana nanya dulu? Di Gambir, salah. Di Gambir. Batua pas. Pai ka ma? Pai ka Karawang. Ah! Batua, itu ambo bana. Ambo. Ambo. Iyo. Ndak, inyo lupa. Eh, jan pacar, jan pacar, ambo lain. Urang anak Gambir siko iko, inyo punyo tas rancak ko. Ndak mungkin jan picayo, nan punyo tas ko ambo. Iyo, Pak, yo. Iko anco urang ko. Eh, iyo, Pak. Iyo. Iyo, tak sangko. Ambo mirip inyo. Oh, baitu. Iyo. Di mano tu baru biji? Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Oh, kito buka ajo apo isinyo. Apo isi kito? Dia dah ado tas, Pak, buka-buka. Ah. Kan kito buktian, cubo bukanyo, Pak. Jangan gitu. Jangan gitu. Cubo buka. Cubo dibuka tasnyo. Kalau emang punyo buka, apo buah isinyo? Apo isinyo? Kok lai ko isinyo, ambo tahu. Ah, apo? Iko dompet mintuo ambo jo baju salai. Yo. Kalau udah? Oh, baju salai dompet mintuo ambo lo. Oh, tidak bisa. Oh, bisa semua? Kita bukti ya. Awak. Kita bukti ya. Oh, iya. Coba, buka, buka, buka. Buka tasnya. Nah, buka. Ah, lamo bana. Oh, iya. Nah, ah, tas. Tas mintuo ambo. Betul lah. Udah betul lah. Oh, iya. Betul lah. Iko baju. Baju ambo. Ah, kini ko, cubo baju masing-masing ado cubo. Iyo. Nah, indak kalau memang punyo udah, pasti sesuai. Eh. Ah. Hah? Udah. Berarti iyo baju ambo. Iko punyo ambo, Pak. Ketek kan? Ah, ini dah ambo. Buka, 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 buka. Ini ko kito buktikan ka Uda ko. Iya. Ah, buka baju Da. Ya, buka. Buka baju Da. Hai. Ko cubo pakai baju tu, Da, ya. Iko baju ambo. Ya. Ambo ndak baluto, Pak. Oh. Barang ko lah satahun, Pak. Iya, iya, iya. Ah. Pas, pas lah. Ah, kini, Pak, nan mangemis, kini ko apak lai nan mangemis. Ya. Pas, ini buciang tu batul-batul yo. Di ma lo ado urang nan bucik paruiknyo, kok model ko? Artinyo, Pak, pakai baju. Asal ko jo ko. Ah, masuak baju Apak elok. Ah, itu pas dia nyo, Mak. Ah, pas. Itu cocok jo Apak ko. Ya. Apak pakai topi. Ah. Itu baru cocok. Ha, terima kasih. Ha, kita baliak. Ah, itulah jasa. Terima kasih. Terima kasih. Tidak bisa. Tadi Apak nak cuti. Tolong, Bapak. Apak di sebelah, Pak.